dormir. Como vieron en el capítulo anterior, estábamos haciendo crecer a dos perritos. Pero hacemos crecer a Vegeta y ahora estamos haciendo crecer a Goten al máximo para poder hacer un perrito neón. Así que vamos a seguir criando a este lindo perro para poder hacerlo neón. Así que para que Goten pueda crecer más rápido, denles un poderosísimo y grandísimo like. Ay, ¿cómo lo consigo? Tengo que ir a la escuela. Perdón por decir a la escuela. Como verán, en el capítulo anterior estábamos ahorrando para una nueva mascota, que ahorita ya nomás nos faltan solo una. Ese chico, nomás nos falta el pulpo y por fin terminamos esto, te podemos ir tranquilos, esperando que no se nos cierre la cuenta y toca volver a hacer todo de nuevo. Limonada, $1. Vamos, Goten. Correr. Antes, chicos, voy a volverme a mi avatar original. Avatar de Roblox. Y ahora sí, chicos, vamos aquí vamos a buscar las animaciones. Chicos, acuérdense, esta animación nomás va a estar en Adobe o en otros juegos que podemos elegir animaciones, pero va a estar así, pero el escuadro va a estar en todos los juegos de este grandísimo juegazo Roblox. Estamos jugando en Adobe Roblox. Ahora sí salimos de aquí. La mayoría que ven mis videos no están suscritos. Suscríbanse para que podamos llegar a 100.000 suscriptores y hacer el especial de 1000 suscriptores. Y si en esos tiempos logro conseguir bastantes mascotas, vamos a hacer un sorteo. Si consigo bastantes mascotas, chicos, voy a estar haciendo un sorteo para ver un sorteo de 3 premios para ver quién se queda con el premio mayor. Es que estén todos atentos para en el especial de 1000 suscriptores esperar tener bastantes mascotas para sortear. Por cierto, y el sorteo lo haré y con algunos suscriptores que tienen que darme una solicitud de amistad para poder unirse a mi partida, como mi prima y mi hermano, para que ellos van a estar participando y no olviden seguirme a mí en TikTok como Javier Coslemas, porque sí, yo tengo TikTok. Solo no que ahorita no estoy muy activo en TikTok, nomás en YouTube o en ninguno de los dos. Sigamos. Ay, chicos, nos metemos aquí. Ay, me bien. Buqueamos. Saltemos. Debemos de beber aquí. No. Chicos, no. Y es preadolescente, chicos. No me imaginé que pudiéramos hacer bastante rápido crecer a una mascota. Déjame en los comentarios qué mascota tienes, cuál es tu mascota preferida en Adobe para que tú me la des, y si quieres que le haga neón o super mega neón, dame esas mascotas para que yo las creando la neón y en otra partida te puedas y en los comentarios y en cada, o mejor,
tú, dime en los comentarios cuál es si tienes una mascota neón, sí o no, o si te gustaría ver a este perrito neón o mega neón. Vamos a seguir haciendo crecer a Goten y después vamos a hacer crecer a Trunks al máximo y después vamos a ir con las nutrias. Sí, bastantes nutrias tengo. ¡Qué casualidad! ¡Un chapuzón! Goten, ¿estás bien? Yo soy en primera persona.